Ana wanu amene atsala ku Malawi Congress Party headquarters, timayenda ndi manyazi kwa basi, chifukwa anthu amene akuchita zimenezi ndi anthu amene anali mipando, mnapasa mipando ku Malawi Congress Party headquarters. Anthu amene watagwira nawo ntchito Muluzi, Bwanali, Chakangala Chaziya, Munyenyembe, Aleke Banda, Sembereka, Eda Chitalo. Kodi anthuwa akamationa ife masiku ano timachita manyazi, chifukwa azingoti enanso ndomwewo azachita chimodzimodzi chifukwa cha zimene zachitikazi. Angwazi, munayika famu yapa pa mgodi, koma munamuyitana Muluzi kunena kuti ndikufuna iwenso uperekenso chitsanzo, uphunzire pomwepa, kumpasa famu yake pafupi ndi inu. Moni, moni, moni Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Kuyankhulaku timayankhulira ku muvi wa chilungamo. Ndine mwana wa amayi achitenji. Ndabweranso lero kungobwera kuzangokumbutsana mawu amene mwamva amene papawa anali a John Tembo, amene ankaziwa china chilichonse kuti kodi zinkayamba bwanji, zinkayenda bwanji pa nthawi imeneyoyo. Mwamva mayina amene awatchula pamenepo pa John Tembo. Anthu amene wawa ndi amene anabweretsa democracy. Anthu amene awatchula pamene papawawo ndi anthu amene anayambisa democracy m'Malawi. Pamene papa pali munthu umodzi amene wasanamutchule, kapena pali anthu awiri, achakufa Chihana kuwaphatikiza pamenepopo ndi akamulepo Kaluwa kuwaphatikiza pamenepopo. Anthu amene wawa amene anali kunja kwa dziko la Malawi pa nthawi imeneyo. Koma anthu amene atchulidwa aja ndi anthu amene ankapanga zinthu zawo pa ground ku Malawiko. Chabwino, chimene ndimafuna kulongosola pamene papa kwenikweni ndi chinthu chake ndi ichi, mundimvetse. Kunali anthu amene wawo amene akutchulidwa anabwera kubweretsa democracy m'Malawi, kwamenyera ufulu anthu kuti akhale pa mtendere. Sizinali zamasewera ayi, ndipo sinali mistake ndithu, zinali zinthu zochokera pansi pa mtima pawo kunena kuti tifuna kumenyera ufulu anthu, chilichonse chimene chingachitikecho chichitike, tikuchivomera, ndikutenga kuyika mitu yawo pa njanji. Monga wina aliyense akukumbukira kuti iwo wasanali woyamba, kunali achina Dick Matenje, kunali achina Gadama, kunali achina Muwalo ndi ena oterowo amene anabwera poyambirira, koma onsewo anaphedwa. Sizinali zinthu zachibwana. Anthu aja ntchito ija anayigwira, atibweresera democracy yathu m'Malawi. Democracy yathu 10 years yokha, kungobwera anthu ena ake amene anali uko kwa America uko, ka anali kuti, ena anali kuti uko, anathawa, kwathawa akamoso, kuthawa kuopa ifa, kuti iwo sangatenge miyoyo yawo nkulipira mwazi wawo, kuwulipira, kwalipirira Amalawi kuti azakhale pabwino. Anthu amenewa anathawa. Kodi anthu ake ndi ndani? Abingu komanso apita Mutharika. Abingu wa Mutharika, apita wa Mutharika. Ndiye zinthu za ife zinayamba kusokonekera pa nthawi imene Abakili Muluzi nthawi yawo yatha, 10 years yawo, term yawo yatha, akufuna munthu wina woti ayimire ku UDF. Ndiye kunali akavuwevuwe amene anazatuluka nkunena kuti ya chifukwa Abakili anazasankha akasi muchilumba, a Justin Malewezi ndi ena aja. Kodi kaya ndi ndani anawasankha aja? Analipo anthu atatu, kuti tsopano chipani cha UDF chiyenera kusankha mwa munthu mmodzi mwa anthu awo. A Justin Malewezi anali ndi vuto makamaka la umoyo wawo, sunali umoyo wawo wamphamvu, anali kuti amavutika ndi matenda awo. Sakanakwanisa kuti mpaka asogolere dziko la Malawi. Anali wodwaladwala pang'onong'ono, kumapita kuchipatala. Akazi muchilumba anawakana. Pali azinzathu m'Malawi umumo umu azipembezo amene amazitenga iwo kukhala ngati kuti Malawi ndiye iwoyo wa iwowo. Koma kuti ndifuna ndikuwuzeni zenizeni, dziko la Malawi ngati likuonongeka chifukwa cha azinzathu awa azipembezo awa amene wawa sindikuatchula mayina, anthu amene wawa chipembedzo chimene chichichi, mtundu wa chipembedzo umene uwu, amazitenga kukhala ngati kuti iwo ndi amene ali ndi mphamvu m'Malawi, koma ndi anthu amene amasokoneza dziko la Malawi, amalisokoneza dziko la Malawi. Iwowa amakhala ndi misonkhano yawo usiku yomawuza anthu kuti yayi, uyu osavotera, muzivotera okhaokhawo. Koma cholinga chawo chimakhala chonena kuti akangoavotera asilamu, anthu achisilamu, amanena kunena kuti ndiyoti kwa iwowo bizinesi ina iliyonse pakakhala palibe, koma azivotera anthu azipembezo izi, cholinga chonena kuti iwo aja bizinesi yawo iziyenda bwino. Anthu awawa, matchalichi awawawa, ali pa bizinesi kuti azipanga bizinesi m'Malawimu. Sindinatchule mayina. Ndiye kuchoka pamenepo, pa nthawi imene abwera Abingu, Abingu zimene anapanga choyambirira nchofuna kufuna kusintha, sakufuna zimene ankapanga Bakili Muluzi. Tsopano kusapanga zimene ankafuna Bakili Muluzi ndi zimene zinapangisa tsopano kupanga reverse, kubwerera kumbuyo, tsopano kupita ku ulamuliro wa chipani chimodzi, chifukwa automatically kuchoka ku democracy ndiye kuti munthu yakupita ku chipani chimodzi chimene ifeyo Amalawi tinachikana. Ndiye mpaka akamatchulidwa kuti angwazi, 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 mboni ndi inuyo. Chimene chimapangisa kuti akhale angwazi nchiyani? Chifukwa chakuti iwo aja anabwerera kupita ku chipembedzo, kupita ku chipani chimodzi, ku ulamuliro wa chipani chimodzi. Ndi zimene anapanga Abingu. Kuchokera pamene popo ndiye tikuyendabe momwemo mpaka pano. Ngakhale ku Malawi kuli zipani zambiri, koma udictatorship wa chipani chimodzi udakalipo mpaka pano. Ndi chifukwa chake leroli timapangiridwa zinthu zomwe ife ngakhale tizilira kumalira, koma opangawo ziganizozo ndito amabwera kumayesera kubwera nkumatifinya, nkumatiyikira zinthu zosiyanasiyana pamutu pathu ifeyo. Democracy yathu inatha. Ndi chifukwa chake kubwera kwa Abakili Muluzi, mmene ankabwera Abakili Muluzi kuyamba kulamulira dziko la Malawi, dziko la Malawi linali pa namba 4 kwa maiko ovutikitsitsa, kwa maiko osauka. Koma acheya mu 10 years yawo anakankha nkufika mpaka pa namba 7. Acheya amenewowo, kungochoka acheya, amene anabwerawo kulitenga dziko lija nkubwereranso kukafika ku nambala 4 ngati kutsi ku namba 5, kusonyeza kunena kuti kubwerera mbuyo kumeneko, palibe kupita kusogolo. Ndiye ndimafuna ndiauze lero ana amene angobadwa posachedwapo kunena kuti ana inu, mukazamva kuti DPP ndi chipani chogalukira, ndi chipani chobedwa chimene china anaba kuchokera ku UDF, kwina kulikonse kumene kumapezeka UDF, kumene kumapezeka DPP lero ndi kumene kunali UDF. China chake ndichonena kuti auchini Abingu atabwera, ndiye ananena kunena kuti akufuna kuthana ndi UDF komanso akufuna kuthana ndi acheya. Cholinga chawo mukudziwa chani? Chinali choti akufuna kupha UDF kuti chimene chisale ndi chipani cha DPP. Amapulani awawa osati ndi mapulani apita Mutharika yayi, ndi mapulani a Bingu amene analemba kumene analembako. Ndiye apita awawa amangoyang'ana kumeneko. Ulendo wachina Namalomba, achina Mwanamveka, ulendo wachina Suleiman ndi ena onsewo, achina Beni Pili ndi ena onse amene ali ku komitiko kulikuluko, amayang'ana pamene papapa pamene analemba Abingu Mutharika kunena kuti akufuna kuthana ndi UDF. Ndi chifukwa chake kuchokera pamene popo akhala akuyesesa mu njira ina iliyonseyo kuti UDF ithe. Koma mwayi tili ndi defender, mwayi tili ndi defender, defender onena kuti sangapangenso fit ku timu ina iliyonse. Defender amene yoyo ndi Atupele Muluzi. Ndipo ndifuna ndikusimikizeni Amalawi, ngati kuli munthu wina wake amene amachimva kunena kuti ife UDF tizayimaliza, akuluakulu, UDF ikanakhala kokutha ikanakhala itatha pa nthawi imeneyoyo, ikanatha pa nthawi imeneyoyo. Koma chifukwa chani sinathe? UDF tu ili ndi oyiteteza. Chimene tikusowekera nchonena kuti ngati UDF ili ndiyo oyiteteza, ndiye tikufunanso owasatira Atupere Muluzi kuthandizana kuti ayiteteze UDF. Ndipo UDF ikubwera posachedwa apa. UDF tu ikubwera posachedwa apa, believe or not. Chifukwa chake chiyani? Adani onse aja apapa akutha tsopano, amene amadana ndi DPP, UDF akutha. Woyambirira wamkulu wa uja anapita, ndiye apapa wasala uyuyo uyu tsopano. Ndiye apapa amene ikungochoka basi, zonse zathera pati? Zathera pamene popo. Tsopano tiku UDF tili ndi mikangoto, tili ndi mikango imene ikubwera. Ngakhale dziko la Malawi loka likuziwa kunena kuti ku mikango tu ikubwera, ku UDF tu mikango ikubwera. Osadandaula kunena kuti yayi, akhala akuyimira chisankho osawina. Kusawina aku chifukwa chakuti panali zinyang'wanyang'wa zimene zinayima kusogoloko, zimene zimatchingira chisankho china chilichonse. Amayesesa kuti aziba kumayibera UDF, chifukwa UDF iyi ndiye chiopsezo cha iwowo. UDF chiopsezo cha iwowo, chifukwa amaziwa kunena kuti UDF ngati ingakhale ili pamene padi mphamvu, ndiye kuti ifenso tingaduse. Ndiye chimene tingapanga apapa, tizipanga propaganda komanso tizabera a UDF. Ndiye zimene zimachitikazi, musaganize kunena kuti zizachitikanso kusogoloko. Mapeto ake azakhala akhalati mapeto ake ndi awa. Ukuti tsopano ndi kumapeto kwa china chile chichonse. Khozekani Amalawi, khozekani anyamata, president wanu akubwera, ali njira, and president ameneyoyo ndi Atupele. Ndakuwuzani kunena kuti Abingu mpaka apita Muthalika sanamenyere ufulu wina uliwonse wa dziko la Malawi. Ana amene anamenyera ufulu wa dziko la Malawi ndi aja atchulidwa, amene ankatchula Aleke Banda mu audio yawo ija, mwamvesa? Amene aja ndi amene anamenyera ufulu. Ndiye chimene mungathe kuziwa nchonena kuti kungade, kungakhale mdima wa mtundu wanji, kuzacha. Mulungu sangasangalasidwe kuti ife tizingokhala ofinyidwa nthawi zonse. Tizabwerera ku democracy yathu, tizabwerera, ndipo Amalawi azamva kukoma mmene ankamvera kukoma kuchokera 1994 kukafika mu 2004. Zimene zija zizabwerera. Khozekani anyamata, ndimene ndi nthawi yanu. Anyamata, nthawi yanu ndi imene iyi. Inu anyamata, inuyo amene amene mwabadwa ma 2020, 2019, inuyo nthawi yanu ndi imene iyi. Takhalani mbali imodzi, mumpange support Atupere. Atupere uyu ndi amene angazabweretse tsogolo lanu. Asakunamizeni ena awawawa, izi ndi nkhalamo, mulibe china chilichonse mmitu mwawomo. Dziko ili akulitenga kuti azilamulira kukhala ngati mmene linalili 2019, afuna azilamulira mpaka panopa mchimozimozi, azilamulira chimozimozi. Ndiye muziona ngakhale zochitika zawo, mapulani ena aliwonse alibe. Akulifuna boma kulamulira, koma ndalama zoyendesera boma alibe, akudalira ngongole, kumakangongongola zimabiliyoni, ngakhale Amalawi osamauza. Lero akubwera akuti ayi, ndalama alibe, ndalama zija zoti azipereka mma constituencies zija alibe. Ndiye akukhala pansi kuona kuti kodi tipanga bwanji, kuganiza zoti azikweza misonkho kwafinya Amalawi. Kodi misonkho imene mukubweresayi ndimasa mukwafinya Amalawi omwe aja amene mumapolomesa kuti a tikubwera UDF kuzakhoza zinthu, Amalawi azasangalala? Kodi kusangalala kwa Amalawi kuli pati? Mukubwera kumazakweza mafuta. Mafuta amene mukukwezawo, simukumufinya tu wa taxi driver, taxi driver ayi, simukumufinya tu mwini wake wa taxi ayi. Mafuta mukukwezawo mukuwafinya Amalawi, moti business iwalani. Kodi Malawi akhoza kupanga bwanji business? Komanso kokagulisako azikagulisa kuti? Ogulawo azikagula bwanji? Chifukwa pofuna kupanga zinthu, musanazipange khalani pasi kayi, muziganizire kodi zinthu zimene tikuzipangazi zikampweteke ndani? Zikampweteka ndani? Sikuti zikampweteka wa UDF kapena kuti zikampweteka wa MCP, iyayi. Zinthu zizikampweteka Mmalawi, chifukwa palibe kusiyana kwina kulikonse. Mmalawi kaya amene amasapota DPP, kaya amene amasapota chani, musaone ngati fertilizer yekhayu ndiye mwakwanisa. Mmene munanena kuti muyamba kuwapasa kaya a DPP, ndiye simwatenga kuwapasa kaya a DPP, ndiye kumachinga uko fertilizer uja sanafikeko, chifukwa popeza kunena kuti kumachinga ndi kwa UDF, mpaka pano sanafike. Muzomba umu anthu akudikira, mpaka pano fertilizer sanafike, chifukwa chakuti popeza kuti muzombamo ndi kwawo kwa Mayi Joyce Banda, kwawo kwa UDF. Mtima woyipa kwambiri. Mtima woyipa. Ndiye akuluakulu, ine sindikufuna kuti ndipite kutali, ndimangofuna kungokuwuzani kunena kuti, ndikukumbuseni kunena kuti anthu amene anamenyera ufulu m'Malawi, anthu ake ndi amene atchula Aleke Bandacha. Kupatula lapo, kuonjezera pamenepo, kunali Achihana, kunalinso Akamulepo Kaluwa amene ankalongolola mmene tikulongololera ifemu kunoko ku South Africa kuno. Akamulepo Kaluwa ankapanga zimenezo. Ndiye anthu awawawa amene akutilamulira lerowa, awawa anthu awa samatilamulira ifeyo ngati ife tili mu democracy. Ama akutilamulira ngati tili mu chipani chimodzi, and samatipasa ifeyo ufulu wotina kuti ife tiziyankhula, ayi, ufulu wonena kuti ife tiziyika maganizo athu ifeyo pa ziganizo zawo zimene amapangazo, kuti azitipasira ife ngati Amalawi tiziyikapo mulomo. Samafuna zimenezozo. Amangobwera iwo akuti ndi amphamvu, iwo akuti akalamula ndiye kuti amakhala kuti alamula, iwo kungokhala ngati iwo ndi Mulungu, chifukwa tu ni Mulungu yekha amene akati wanena, wanena, wagani wapanga chiganizo chake, wapanga chiganizo chake, kulibe womutsutsa, ndi Mulungu yekha basi. Koma munthu wonena kuti tachita kumusankha ife zanazanali kumuyika pamene papa, kungobwera pa kumangopanga ziganizo, iye ati kukweza mafuta, iye ati misongo tikukweza, iye ayi magesi kukweza. Kodi ino mukulimbana ndi ndani? Kodi ndalama zochokera pamene papazi ndi zimene zipangise kuti zikwanire kuti mukapereke kuma constituency? Kodi mukuganiza kuti ngati anthu sakupanga mabizinesi, anthu angokhala kungosakupanga bizinesi, anthu osonkha azisonkha bwa? Shopu chasekedwa, mukhoza kumapita kumakaudira kuti mutikufuna mupereke misonkho? Kuganiza kopepera uku, kuganiza kopepera. Ndifuna ndikuwuzeni izi: mavuto a zaka 5 inuyo simungathe kuwalongosola ndi mwezi umodzi. Zimene zimuyenera muziziwa, chosatira chake ndi izi: mukuwapanikiza Amalawi, kukhala ngati kuti Amalawi ndi adani anu. Amalawi azikhala ku Malawi ngati ndi wobwera, kukhala ngati kuti ndi ma refugee Amalawi, kuti achoka kwawo ndiye abwera dziko la eni nkumaona mavuto mmene mazanga zime muja. Chimodzimodzi amapangira Amalawi kapena nende anthu amene amachoka maiko awo ndikupita ku South Africa, kuona mmene amagwidwira anthu amenewo ngati nkhuku. Chimodzimodzi akuziona anthu aku Malawi mdziko lokhala lawo, nkumakhala ngati kuti ali koyenda. Komatu a president amenewo anali kunja posachedwa pa, ankauzidwa kumwakwaona Achakwera mmene akuyendesa dzikoli. Ayi, ayi, Achakwera ndi achabe, mwakuti mwakuti. Kodi zimene mukupanga apa ndi zimene ankapanga Achakwera, chikusiyanapo nchani? Palibe chimene chikusiyana. Chimene tikuona tikusiyana apa pa ife ndi zina lokhali lonoti yanali MCP, iyi ndi DPP, koma zochitika zanuzi ndi zofanana, nchimozimozi. Ndiye tikuti ulamuliro uwu, uwu wankhanza uwu, iwu ife sitikufuna. Ulamuliro wankhanza uwu Amalawi sakufuna. Amalawi akufuna ulamuliro wa democracy, and ndi UDF yokha, mtsogoleri wake kukhala Atupere Muluzi. Zimene zi believe or not, inuyo zikakamizeni, mukhale pamene popo, pangani zimene mukupangazo, koma ifeyo osiyanisa tinasiyanisa kale kunena kuti manyaka amene alipo lero wawa sizingafanane ndi UDF. UDF ndi katundu. UDF ndi chipani chokhacho chimene chinkadziwa kusamalira anthu. UDF ndi chipani chokhacho chimene chinkayenda na Malawi. UDF chimene chipani chokhacho chimene kumene ankasangalala anthu, ndipo UDF ndi chipani chokhacho cha democracy. Enanu zikakamizeni, zikakamizeni, mufuna kuzikakamiza kuti muoneke ngati akakowa, koma inuyo si akakowa, ayi, inu si akakowa. Inuyo chilungamo chake inuyo ndi atimba, atimba, osati ndinu akakowa, ayi. Mumangooneka kukhala ngati akakowa. Chilungamo chake chimene chichi, inu ndi akwangwa, akwankhwala. Khwangwala mukamaona poteropo mukhoza kumaona ngati kakowa, koma chimene mungasiyanise, muona miyendo. Kakowa miyendo yake ndi yayitali. Khwangwalayo ulo akhale woyera nkumaoneka ngati kakowa, koma uzamaona kuti miyendo yake ndi yayifupi. A DPP miyendo yawo ndi yayifupi. A DPP nzeru zawo ndi zazifupi. A DPP ulamuliro wawo palibe amene amaganiza zakusogolo. Ulamuliro wawo ndi woti amangoganiza zapompo pamene alipo, samaganiza zakusogolo, kuti kusogoloku what next, samaganiza zimenezo. Ziko mwa Malawi, kwina kulikonse kumene muli, ndimakunyadirani nonse. Popanda inu ya Malawi, ndiye kuti Malawi palibe. Salani bwino.